والقرابة والتابعين وجميع أولياء الله الصالحين والعلماء الصديقين خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين آمين وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pagi hari ini Allah masih memberikan nikmat kepada kita bersama untuk bisa salat subuh berjamaah. Kemudian sama-sama kita berniat i'tikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada saat ini Allah selalu mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesehatan, keafiatan, kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita, dan semoga kita bisa memaksimalkan sisa-sisa umur kita untuk mendekatkan diri kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Sekarang pembahasan kita al-ilaj, yaitu pengobatan dengan cara ruqyah dan doa-doa. Atau ruqyah itu bisa diartikan dengan doa-doa atau dirangkai dengan semacam jampi-jampi. Boleh nggak kita berobat dengan itu? Di sini dikatakan memang kita termasuk disyariatkan berobat dengan cara ruqyah dan doa-doa idza kanat mustamilatan ala dzikrillah, bila isinya itu mencakup isi zikir kepada Allah. Nah, bila isi zikir bisinang ruqyahnya itu atau jakannya bahasanya itu isi jampi-jampinya atau doa-doanya itu berisikan atau mencakup atau mengandung ala zikrillah, sifatnya itu zikir kepada Allah. Wa kanat bilabzil arabi al-mafhum wa kanat bilabzil arabi al-mafhumi, dan hendaklah zikir dan ruqyah dengan doa-doanya itu dengan menggunakan lafaz Arab yang dipaham. Lianna ma la yufhamu la yu'manu ay yakuna fihi syai'un minasyirki, karena sesuatu nang kada dipaham itu kada aman bahwa sesuatu itu bisa membawa kepada kesyirikan. Ini kan ada model jampi-jampi baca-bacaan cuma kita kada paham bahasa apakah gitu nah itu bisa membawa kepada kesyirikan. Jadi harus bahasanya itu bahasa nang Arab, mengandung zikir nang dipaham bahasanya itu. Dari Auf bin Malik berkata, kami melakukan kunna narqa fil jahiliyah, ya kami melakukan semacam jampi-jampi pada zaman jahiliyah. Faqulna ya Rasulullah kaifa tara fi dzalika, bagaimana menurut pendapat pian dengan jampi-jampi itu? Lalu ujar Nabi, faqala a'ridu alayya ruqakum,
Coba pang Nabi perlihatkan kepadaku nang kayak apa jambi-jambi kalian itu. La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi syirkun. Boleh-boleh aja Nabi masalah berruqyah, masalah berjambi-jambi nang mana tidak ada di dalamnya unsur kesyirikan. Nah itu hadis riwayat Muslim dan Abu Dawud. Begitu juga Rabi berkata kepada Imam Syafi'i tentang ruqyah. Ujar Imam Syafi'i, la ba'sa, kalian beruqyah dengan kitab Allah. Nah itu ruqyahnya dengan kitab Allah, jambi-jambinya itu menggunakan kitab Allah. Kata Bapak, wa bima tu'rafu min zikrillah, dengan apa yang dikenal dengan zikrullah. Nah itu boleh-boleh saja. Iya nang bahaya itu model apa jurang telah jambi-jambi baik nang kada bersumber dari Islam. Mungkin saja jambi-jambi itu ya bisa dengan menggunakan ayat Allah, bisa menggunakan dengan doa-doa, atau menggunakan dengan pantun-pantun. Kan orang bahari itu model pantun-pantun, kalau orang pantun orang beranak ini dia bacaannya, pantun berurutan gitu kalau ini bacaannya. Han model kakak itu tuh apa? Kan seperti orang Arab tuh kan ada model kayak pantun baik. Modelnya tuh kayak pantun, tapi itu kada apa-apa. Seperti pelusur orang beranak. Nah dulu mungkin juga pernah itu dikisahkan. Pelusur orang beranak tuh kan orang-orang kita dahulu tuh menggunakan model kayak bahasa pantun. Yaitu isin Bismillahirrahmanirrahim. Hannat waladat Maryam, Maryam waladat Isa. Ukhrat ayyuhal maulud bi barakati malikil ma'bud. Itu bacaan orang bahari kalau pelusur orang beranak. Nah itu kan kayak model pantun bang itu kan. Kan maksudnya itu Hannat waladat Maryam. Hannat ini kan nang melahirkan Maryam. Maryam waladat Isa. Nah Maryam ini nang melahirkan Nabiullah Isa. Ukhrat ayyuhal maulud, keluarlah wahai maulud nih, bayi nih, minum parut nih keluar. Bibarakati malikil ma'bud, dengan barakatnya Tuhan yang disembah. Nah itu dia bacaannya. Nah itu kan mau dipikir tuh pantun baik. Ini memang menurut kisahnya itu bujur. Hannat itu kan dilahirkan Hannat waladat Maryam. Hannat ini melahirkan Maryam. Kan makanya surah Ali Imran. Orang kita kadang salah baca surah Ali Imran ya. Nah itu. Kalau Al Imran itu Imran, kalau Ali Imran itu keluarganya Imran. Imran itu bisi bini naranya Hannah. Nah begitu Hannah inilah nang melahirkan yang namanya Maryam. Pada tuan sidin itu namanya Pakud. Nah itu. Lalu Maryam ini pula mengeluarkan Nabiullah Isa alaihissalam, melahirkan Nabi Isa. Nah, sementara Maryam ini kan melahirkan Nabi Isa karena misi suami. Jakanya ibarat peti itu pakai dikunci asli kada pernah dibuka gitu. Nah, tapi bisa keluar dengan izin Allah. Nah, lalu orang bahari itu dululah model pantunan ya model tersugesti kah kayak apa kah wallahu alam lah gitu kan. Cuma dibaca nih itu Hannat waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhut ayuhan maulid bi barakati malikil ma'bud. Dia bukan ini Pak apa di mana di Banyu. Ini saya usahakan di Parot insyaallah keluar dengan izin Allah. Jawabang ya kalau menang bacaan itu ada kau mengeluarkan Pak. Bacaan itu kau mengeluarkan, panyunya kalau kau mengeluarkan, semuanya itu dengan izin Allah. Nah itu. Nah nangka itu bang bolehlah, ada apa-apa itu dilihat dipaham isinya, oh ada apa-apa bagus saja. Artinya mudah-mudahan bayi ini keluar dengan barakatnya Allah. Allah juga nang memberkahi bisa keluar. Nah makanya orang-orang bahari itu sedikit diberkati apa aja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, makanya babinian pun bapupur tuh pantun-pantun juga pak. Buat dong nang apa aja kabar nang pursinu purba pupur di piring ya, di piring kalang. Bismillah aku bapupur menyambut cahaya bulan terang. Nah, pur sinupur kaladi tampuyangan. Bismillah aku bapupur ya, mudahan lakiku karindangan ya. Nah gitu.
Bi barakati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, munang lakinya nyata kalindangan sudah. Ini takutan ini pernah laki orang kalindangan ini nah ngalihnya. Nah, nang kayak itu tuh apa maksudnya itu nah. Nah itu. Wadah kalau dia orang begitu nah. Pun payakun deh gitu lah. Atau berbidang ya aku kada aku tetap hadang bi barakati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku na iyo si din mah mati laki si den. Umurnya berapa sudah tua sudah. Nah itu kan langkah itu kan berarti jampi-jampi naranya gitu nah. Jampi-jampi naranya. Nah bolehlah langkah itu tuh kan ya ada apa-apa. Sifatnya itu ya entah sugesti, entah sifatnya itu doa ya Allah bi barakati la ilaha illallah artinya Allah juga nang cuma kata bagus ya bang mau pupur mula orang kelindangan di nah itu kan termasuk. Nah lalu kalau di sini kan ada hadis riwayat daripada Bukhari dan Muslim dari Aisyah. Kalau Nabi menggunakan doa-doa bisa juga. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'awizu ba'dha ahli. Nah Nabi itu kadang-kadang melindungi daripada sebahagian keluarga Sidin. Yamsahu biyadihil yumna wa yaqul. Nah jadi Sidin bila ada nanggaring usap Sidin dengan tangan kanan Sidin, Allahumma rabban nas adhibil ba's ishfi wa anta syafi la shifa illa shifa'u shifaan la yughadiru saqama. Nah itu kan doa. Nah itu kan kayak jampi-jampi jurnalnya Pak, jampi-jampi panggil menyambat gitu nah boleh lah, boleh selama isinya zikir bahasa Arab. Nah doa isinya boleh-boleh aja kita berobat dengan cara demikian. Dalam hadis Muslim juga dari Utsman bin Abil As annahu syaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ia jadi melaporkan mengeluh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu mengeluh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waja'an yajiduhu fi jasadih, ya sakit dari badannya ini entah sakit apa waktu itu pokoknya sakit. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Nabi, "Dha' yadaka 'ala alladhi ya'lam min jasadika." Jadi ujar Nabi, letakkan tangan kamu di mana nang sakit. Nah, letakkan tangan kamu. Wa qul dan ucapkanlah bismillah. Wa qul sab'a marratin, ucapkan bismillah itu 7 kali. Bismillah, bismillah, bismillah. Hanya kan berobat ya Allah ulun berobat nina dengan pian. Nah ini tinggal kita aja meyakininya Pak. Bismillah dengan nama pian. Kan itu lain Pak. Makanya orang bahari itu nang jorong bismillah sabigi itu aja nah, ya, bisa berjalan di atas banyak. Cuma keyakinan orang mantap. Itu kalau keyakinan orang nah mantap Pak. Bismillah bilang. Itu kan seolah-olah kita membawa nama Allah. Itu maulah pede. Makanya kita juga tuh. Ada kakanakan. Ikan nak lawan siapa kasini waninya malam-malam ini? Nah, dengan Abah. Nah, ya Allah. Dengan Abah. Oh, cucu kaiwani. Nah, itu. Pian bawa obat lawan siapa? Dengan dokter. Nah, gitu. Atau lawan dokter. Nah si Dini Pang minta sembuhkan penyakit lawan siapa? Bismillah. Dengan nama Allah. Ya ini kan makanya pun orang tapi kayak ini Pak kedak awak hendak diulah-ulah keyakinan itu. Ini juga keyakinan itu akan timbul sekolah dulu. Bismillah ya badak loh nang kisah itu lucu Pak, tapi itu kisah itu bukan berwujudan kisah itu nang pernah kisahkan di sini nang kisah si Dini ke hulu sungai
kebujuran di mata pura tuh razia. Jadi udah supir Pak Haji ulun dina SIM kadada STNK mati. Ini razia kayak apa? Aja sini berdiam-diam aja sini jamnya apa pandet, berdiam-diam aja. Nah itu, berdiam-diam aja, berdiam aja lewat. Alhamdulillah lolos semuanya. Lalu dia supir apa nang pian baca Pak Haji? Kan gitu kalau. Di sini aku baca apa di sini? Bismillahirrahmanirrahim. Polisi kadada itu aja bacaannya. Nah, tapi itu Pak perlu sekolah. Kada kau diyakin-yakin kan. Bismillahirrahmanirrahim. Polisi kadada lewat. Hanya bismillah orang sudah jadi. Mungkin kita nih kadang-kadang hanya reneja. Nah kayak apa hendak itu menjadikan sebuah keyakinan. Padahal apa? Jadi pemahamannya itu bukan berarti bismillah polisi kadada kada. Inya jasidin di dunia nih hakikatnya kadada, alami dia aja kadada, apalagi polisi nah halus nih toh. Nang ada tuh cuma Allah saiku aja. Itu Pak. Kelihatannya kan bergaya kalau ini ampun orang sudah jadi dulu sekolah tadi. Bismillah polisi kadada jasidin. Nah ada tuh pian aja tuh polisi ini kadada. Sampai kami ini kadada juga. Dan itu kan apa diyakin-yakinakan. Ya itu pun untuk belajar. Banyak gitu ya orang kesah itu ringan baik. Tapi itu luar biasa. Bajanang guru amalkan aja karena kayak bismillah ini. Insya Allah kau berjalan di atas baju. Kan gitu Allah. Sakanya murid tidak sama amalkan. Mengamalkan ini apakahnya bismillah berjalan di atas banyu. Bismillah berjalan. Mun itu pian sambat pian baca sehari 1000 kali insya Allah baca ketinggalan baik. Nah ini itu perlu sekolah orang makin masih sekolah tuh kan ada ampun orang latihannya. Nah itu, nah makanya kan melihat demikian orang tua ini tak kajutai anak bisa berjalan di atas banyu. Jadi ujian nang kuitan nang kayak apa guru ikam nak. Nah, coba bang undang guru ikam tuh ke rumah kita makan siang. Aku nak tahu guru ikam tuh nang kayak apa. Nah itu jenang anuna guru aina abah mama mau undang pian makan siang hari ini dia sini alhamdulillah jadi makan orang deh. Lalu dia guru di mana rumah ikam nang tupang di seberang sungai itu. Nah lalu bapak pian ke sini jul sidin tuh pian dia kalau melajari bismillah bisa berjalan di atas banyu tadi. Nah ya pun dia guru nih aku nih mau ngedahkan ini sidin. Gurunya kada rupanya guru ini tahu ilmunya aja cuma sekolahnya belum maksudnya itu lakonnya baik. Nah jasidin kawan sudah anak murid nih berjalan di atas banyu bismillah sebiji aja akhirnya berjalan lawan Allah kayak apa kan gitu kalau bahasanya itu. Nah ya nang guru piane budak lu guru aja deh bismillah guru timbul jo kupiah lawan sorban. Kupiah sorban timbul sini tinggalam juai. Nah itu baik kan gitu. Makanya coba kisah wali-wali itu ketika diancam la haula wala quwata illa billah itu aja bacanya. Nabi Ibrahim itu nah dilempar di api. Hei dia dah jenamrud kalau bujur kamu Ibrahim Tuhan nih kan lempar di api. Apa di Nabi Ibrahim? Karena panjang bacanya. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Tapi bahasa orang tuh apa? Itu beker kawa gitu, umpat-umpat nang itu beker kawa. Ya ampun orang ini nah harian ini sudah jadi. Nah, itu bahasanya Pak. Sudah jadi, mungkin kita hasbi Allah wa ni'mal wakil timbeha hangit tupang pian. Aja baca 1000 kali pian. Itu kadang awal di wah bacaannya ini dia.
5 orang nih baca itu kenapa panas? Nyara kita nih kayak apa-apalah. Kita nih ya dulu orang nangkaka itu tuh nyapai kada bahasa sambatan lagi jadi Mbak Pinandu bau ungkutan kan jadi sudah kayak itu tuh napa. Lalu begitu ada halangan makanya bagian itu kan karena takutnya sin baca sidin Quran madahkan kalau uduruni astajib lakum mintalah kalian kepada Allah niscaya Tuhan kau kabulkan anak minta apa aja. Nah bagiannya tuh waktu hidup tuh kadang kayak kita nih Pak bawa pinta tuh hingga minta duit, minta rezeki, minta sugih, amalan tuh hingga hendak dunia. Nah kena giliran mepet ke itu hendak nang ke itu kadang mau jadi. Kita ini kan kadang-kadang amalan itu dulu hingga dunia bagiannya tuh kadang berdoa itu nah kadang mau minta dunia tuh minta tuh ya Allah minta rahmatnya, minta diampuni, minta hidayah, minta selalu bisa bersama Allah. Nah kayak itu doa-doa bagiannya itu baik. Karena kayak kita bang. Soalnya Allah ini itu bujur Daniel tuh Allah tuh bila dipinta memberi. Karena Allah ini maha pengasih. Kadang meminta aja bari sidin kita baik. Kita nih kadang minta aja bari sidin kalau pernah lah bilang begitu. Kita ini kadang meminta bari sidin. Coba siapa nang subuh ini meminta lawan Tuhan ya Allah lapangkan ulun behinak bisukannya nah mulai guring sampai bangun. Kadang dalam meminta bari sidin. Saking rahmatnya Allah itu. Nah apalagi mau dipinta. Kadang dipinta aja bari sidin. Ya Allah mudah ulun kena. Kau membuka mata bangun melihat sebagaimana warna nang sudah ditentukan hirang-hirang, hijau-hijau, putih-putih, pink. Semua itu diberi Tuhan. Nah Allah tuh pengasih, apalagi dipinta. Nah cuma kita nih Pak Ai kadang-kadang meminta tuh berlebihan. Kita meminta urusan dunia, itu aja Tuhan sudah ubarin itu kurang kah? Cuma manusia terlalu rakus Pak Ai. Maunya tuh anak minta gonoliakan rumah, minta tambah mobil sebuah pulang, minta kebun sehektar. Kan itu maunya kita nih. Jadi Tuhan itu aja lunak. Nang Tuhan nang rezeki itu kan baik. Nang rezeki itu apa nang kita makai, apa nang kita makan dan apa nang kita sedekahkan itu rezeki. Nah ini sudah rezeki hari-hari kita ini tinggal mau menggunakannya aja. Nah itu. Nah kalau sudah kepepet minta, nah kaina garing. Mun para nabi ini kan bujur majari doa anak ini baik. Mun sidin garing mana berdoa sidin? Sidin kada berdoa menunggu Allah aja menyembuhkannya. Nah gitu. Cuma itu kelasnya Nabi. Nah kelasnya kita ini lalu berdoa berhikmat. Coba lihatin. Kisah Nabi Ayub itu kayak begarinya. Nabi Ayub ini kan sugih baik. Banyak bisi harta. Banyak bisi anak. Banyak bisi bini. Seberataan. Harta berlimpah ruah. Anak banyak. Bini banyak. Oh coba. Awak sehat lalu diuji oleh Allah mintalah sini kesembuhan kada nah itu cuma sini paling-paling melapor ya Allah sadang sudah ulun ini berapa tahun penyakit ulunnya gitu aja sidin nah itu bahasanya para nabi pangtuala kita tahan nah lalu nabi di sini mengajarkan kalau ada garing ujian nabi ini hadis riwayat Muslim dari Utsman bin Abil As annahu syaka ila Rasulillah. Sini ini mengeluh, syaka itu melapor tapi sifatnya mengeluh, Pak. Waja'an yajiduhu fi jasadi, menemukan penyakit yang ada di badan sidin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Nabi, "Dha' yadaka 'alladhi ya'lamu min jasadika." Letakkan tangan kamu di sini di mana nang sakit pada badan kamu letakkan wa qul bismillah wa qul sab'a marratin ucapkan bismillah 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 a'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Nah lalu ujar Utsman bin Abi As fa fa'altu zalika miraran ugawi terus itu
Miraran itu maksudnya rutin digawina. Mungkin di basumi di mana sakit. Bismillah, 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 Bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Kena lima sembahyang baca sidang Bismillah. Anggaplah nanti kita bawa obatnya tuh jadakan jangan kurang minum 3 kali sehari, pagi, besokan, sore atau malam. Dimakan obat tuh. Dia dokter pin minum obat ini paling tidak sebulanan. Nah, itu kalau bawa obat. Nah, jadi mungkin itu jawabannya. Jadi ujar sahabat tadi itu yaitu Utsman bin Abi As, aku gawe hari-hari bismillah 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 fa adhaballahu ma kana bi, maka Allah menghilangkan nang ada sakit pada diriku. Falam azal amuru bihi ahli wa ghairihim. Falam azal amuru bihi ahli wa ghairahum. Terus menerus aku anjurkan, jadi aku suruh keluargaku dan yang lainnya kalau garing baca ini Bismillah Bismillah Bismillah. Nah, Bismillahi a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Bisa juga Pak. Lawan kalau obat ini, nah ini Pak, jangan hendaklah sembuh. Itu ya Allah sembuhkanlah dalam 3 hari ini. Nah, ya jorang toh itu matur. Tuhan diatur. Pokoknya bawa obat aja apabila kesembuhnya jangan mengatur. Jadi jangan tuh berdoa tuh jangan mengatur Tuhan, Tuhan diatur. Nah itu jadi makanya nih bawa obat entah dengan ruqyah, entah dengan jampi-jampi, ucapkan aja berdoa ya Allah ulun melakukan ini karena melaksanakan syariat pian maksud Rasulullah, melaksanakan perintah. Ujian Nabi bila garing bawa obat. Nah lalu kita tujuan bawa obatnya hanya untuk melaksanakan syariat. Kesembuhan semuanya diserahkan kepada Allah, cepat dan lambatnya diserahkan kepada Allah. Nah itu lalu bila kita bawa obat nih baik karena tadi untuk menjalankan syariat, nah itu kalau nyakar sembuh ini menjalankan syariat aja. Tapi dia Tuhan, dia Nabi, bila sembuh bari abi iznillah. Kesembuhan itu semuanya dengan izin Allah, bukan karena obat, bukan karena bacaan. Nah itu. Ini nak kada boleh itu. Aku desidin alhamdulillah kamu makan ini nak. Jakanya kada makan ini lucut aku garing nih. Itu pian berbahaya. Berarti memadahkan obat itu punya kekuatan. Itu syirik hukumnya. Nah, bininya sampai hati terkasih itu. Pian apa obatnya? Ini pang sin obatnya nah. Alhamdulillah Allah menyembuhkannya. Nah, Tuhan juga menyembuhkannya. Cuma caranya bawa obat tadi sesuai dengan perintahnya. Mun hendak makan, mun hendak kenyang, makan rencaki makan. Nah, kayak apa pun makannya alhamdulillah makan. Makan apa ini. Nah, namun menganyangi makan itu, nama menganyangi kita itu adalah Allah, nama menganyangakan kita bukan makanan. Nah, itu kita jangan lupa itu ada nih itu terlintas di hati kita. Nah, itu. Nah sama ini bagus ya, penangkaina bawa obat nangka ini. Makanya ujar Utsman bin Abil As, kugawi beberapa kali, berulang-ulang kugawi, maka Allah menghilangkan penyakit yang ada di badanku. Nah ini bang bawa obat nang lebih ekonomis dan gratis, praktis. Nah, ya Bismillah, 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 Bismillah. A'udzu bi'izzatillahi qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Nah, itu. Jadi mungkin obat dengan secara medisnya iya juga, dengan doanya iya juga. Nah, ada orang dulu Pak itu punya penyakit, bawa ke dokter, ujar dokter, pian harus operasi. Mau di sini dioperasi, aku takutan di sini kada hendak. Jadi sidin bawa obat nang anu itu sudah juga dibawa ke tukang urut sambil sidin juga membaca Bismillah Bismillah Bismillah. Saban kali sembahyang baca sidin, sekalinya sembuh Pak kada bawa operasian. Semuanya itu dengan izin Allah. Ini dia sih baca aja sidin
Bismillah, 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 a'udzu bi'izzatillahi wa qudrati min syarri ma ajidu wa qadiru. Saban kali sembahyang di mana nang absen saya cari baca sidina. Sambil coba obat nang lain nih, nah mungkin bawa obat nang cara terapi apa sambil juga, bacaannya sambil juga, karena tadi bawa obat disuruh, kesembuhannya itu diserahkan kepada Allah. Nah, jadi bagusnya kita paham isi doa-doa kayak gini. Nabi nama ajarkan, hendak mantap lagi jar kayak gini. Ya Allah, nah ulun bawa obat ini sebagaimana Rasulullah juga melajari. Nah, ini dari Rasulullahnya ujar Nabi, ya Allah, bila di mana sakit baca nang ini, insya Allah Allah sembuhkan. Nah, ulun berharap mudah-mudahan ulun membaca ini biar menyembuhkan sesuai dengan hadis Nabi. Nah, atau sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Nabi badahkan, ujar Nabi baca bismillah bismillah. Nah, kita membaca ini umpati Nabi. Jadi kita motivasinya itu bukan saja dengan harapan kesembuhan, motivasinya itu mau umpati gawian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sama nak kayak orang minum banyak jam-jam tuh, orang minum banyak jam-jam tuh nah, itu. Makanya Abdullah bin Mubarak ujar Nabi jam-jam itu 5 syuk sesuai dengan orang yang meniatakannya. Jadi Abdullah bin Mubarak, ya Allah, aisu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'u zamzam 5 syuribalahu. Ya Allah, Nabi nama memadakan air jam-jam itu sesuai niat orang yang meminumnya. Ini asyrabuhu, ulun minum ya Allah banyu jam-jam ini, mudahan ini minum. Nah, itu bang ulama bahari melajari. Nah itu. Jadi kan mau umpati Nabi juga, gitu nah, mau umpati Nabi. Nah lalu doanya, tapi yang doanya terserah aja kan ya Nabi. Banyu jam-jam itu minum seseorang nama doakannya. Tapi berdoa yang baik bang, pala ya Allah dan sehat, kuat beribadah, gitu nah. Ini bini disuruh amin akan di belakang, amin akan main aku minum banyu jam-jam ya. Amin, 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 jangan bini. Sakannya doanya lain, baik. Kalau dibalik umrah kawin pulang sini, kenapa aja? Karena aku berdoa itu, ikam amin akan jar. Nah ini doa ini salah nih tuh. Berdoanya untuk itu aja. Nah ini bentuk doa. Ada lagi dari Ibnu Abbas bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man ada maridhan lam yahdur ajaluh, faqala indahu sab'a marratin." Barang siapa ujian Nabi mailangi orang garing, nang kira-kira orang garing ini kada mati juga. Nanya kan ada nang garing kayak mati nih. Ada nang kada mati. Ada jadi penyakit sini ini kada membawa mati, sembuh aja coba kada tahu sembuhnya. Ujar Nabi, faqala indahu sab'a marratin. Baca di sisi orang nang garing itu 7 kali. Nah, itu. As'alullahal azim Rabbal arshil azim ayyashfiyaka. Nah itu aja. Jadi bila kita bilang garing bagus, as'alullahal azim Rabbal arshil azim ayyashfiyaka. As'alullahal azim Rabbal arshil azim ayyashfiyaka. Illa afahullahu min dzalikal marad. Melainkan Allah lah yang menyembuhkan dari penyakit itu kalau Allah mengizinkannya. Nah, artinya kan musuh kita bacakan. Nah, mumpatina ya Allah ulun mumpati Rasulullah jona ujar Nabi bila melang orang garing baca ini umpat kita membaca 7 kali. As'alullahal azim Rabbal arshil azim ayyashfiyaka. As'alullahal azim Rabbal arshil azim ayyashfiyak. Nah itu baca 7 kali. Artinya ulun mohon kepada Allah yang Maha Agung, Tuhan Arash yang Maha Agung, semoga Engkau yang menyembuhkannya. Nah, jadi Nabi illa afahullah, melainkan Allah menyembuhkan zalika min zalikal maradi, daripada penyakit itu. Nah itu bentuk-bentuk doa. Atau seperti di sini juga, nah
Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'awwidul Hasan wal Husain. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Pak Ai melindungi atau membentengi Hasan dan Husain. Cucu sidin waktu halusna dibaca u'izukuma bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainin lammah wa yaqul Nabi juga minta inna abakuma sesungguhnya bapak kalian pada tuan kalian bahari pun nangka itu juga siapa itu Ibrahim. Ibrahim itu mengucapkan kalimat ini untuk anaknya Ismail lawan Ishak. Kana yu'awwiju bihim ay kana yu'awwiju bihima Ismail wa Ishak. Jadi sidin mah anu baca itu. Nah ini Pak biasanya dibaca orang kalau kita dapat cucu, dapat anak, dibacakan u'izuka bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainin lammah, dibacakan non baik itu. Nah itu. Jadi ya Allah, ulun minta lindungi nah sinang si pulan ini si bayi ini nah dengan kalimat pian nang tamah nang sempurna daripada syaiton wahamah. Hamah tuh makhluk yang berbisa. Wa min kulli ainil lamah, min kulli ainil lamah. Nah itu lamah itu nang bisa menimpa kepada nang kada baik. Ya. Itu Nabi baca sidin Hasan Husain bacakan sidin makanya uizu. Nah uizu kuma aku berlindung, bahasanya aku lindungi kamu berdua dengan bikalimatillahi tammah min kulli syaitani wahamah wa min kulli ainin lammah. Nah ini bagus supaya ini dibaca kalau dapat anak, dapat cucu. Nah itu. Tapi lu pernah jadi orang bahari itu guru bahari guru Darussalam gitu nah. Di sini bila kita anak tuh menangis, mana sore-sore menangis, kena malam tah malam menangis, matanya pernah celeng-celeng. Ini je guru, ini kena hadis pun ada perguruan belajar gitu nah. Tuan guru Darussalam Tuhan meninggal sudah Allah yarham sidin. Jadi sidin baca aja nang dia sini tuh waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda Fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Bacakan 7 kali di sini tiupakan di matanya biiznillah ampinya menangis. Karenanya ada yang dilihatnya apa itu karena kan kalau nah kita cucu tuh bisi kenapa cucu dia menangis saja. Nah, baca ayat enggak ada hafal buka yasinnya wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda wa aghshaynahum fahum la yubsirun. Memang kan kesan ayat itu kan doanya itu kalau Nabi ketika turun nang orang kafir nang hendak memblokir rumah sidin itu bukan hendak lagi diblokir rumah sidin tuh dikepung rumah sidin. Nah turun sidin baca itu jadi kan wa mim baini aidihim syadda. Nina di hadapan kita tutup, di belakang kita tutup, di atas kita tutup, ya nang guringan bagiannya. Tak guring menunggu Nabi, nah anda ke sini dan pasir sedikit seorang nanti tidak ini, makanya menghadali tacut habis pak. Karena tacut Makkah aja tacut dari beberapa suku Arab. Nah itu preman lah di bahasa kita tuh jualnya preman jago pukulnya bukan dari satu kalangan kabilah aja dari beberapa kabilah itu kan dari usul Abu Jahal karena aja Abu Jahal mungkin kita satu kabilah aja diserangnya digadi oleh sudah daripada apa keluarga Rasulullah munang sudah nang menyerang ini tacut dari beberapa suku kedarapan Nabi Muhammad itu nak balas dendam menurut anggapannya ya kan soalnya banyak no jakanya batu kiawi tacut gambut sungai lulut sungai tabuk mana-mana kiawi seberataan kayak banyak balas dendam pada kawah nah tapi ini lawan Allah urusannya hanya itu waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun kami tutup jadi orang melihat begini seberataan nah itu nah jadi nak itu aja nang tafaulannya nih kakanakan ini manangis ada nang dilihatnya jadi kita mohon lawan Tuhan ya Allah nah waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun jadi dia guru itu bacakan 7 kali tiup di anunya nah, apa jadi
di matanya. Nah itu. Cuma ini bayi aja bang lah. Mun abahnya kada singguringan yang dibacakan itu tuh lain lagi tuh baik. Kalau ya abahnya celeng malam singguringan. Jangan pengen tiup-tiup itu mahnya itu lain tiupannya. Ini buat bayi, yang salah paham, pengen buat bayi nang celeng matanya gitu. Nah itu kalau nang rupiah nang kayak itu kan apa-apaan itu. Nah sekarang bagaimana dengan an-nahyu 'anit tamaim, jimat. Nah, bejimat, bawa pak, yatim yang tak. Kesah tauhid kuat sakanya jimat batsal menikah buting di awak. Nah itu kan bertauhid lagi itu. Bahasa ini sampai batsal tuh. Tadi itu ya batsal tuh baik bujur hati-hati pian. Aku jasin jangan batsal kan belah belakang tuh setungke urang. Itu bisa sirik hukumnya baik. Batsal itu kan nang mula sidin mantul ditimpas. Bisa juga apa itu diistidraj oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, lain dengan nang siapa? Lu kada ingat darahnya. Sahabat Nabi, ya Allah, ini naranya udah. Sidin tuh baik kalau perang nih kada ketinggalan sorban buruk nih tuh. Oh, bila sidin perang tuh jarang kalah, menang terus. Cuma sorban buruk sini kada tinggal. Siapa tuh ini tansinya? Selidik punya selidik, dulu kayak apa pian nih? Sorban buruk nih kada tinggal. Sakanya di sorban buruk tuh ada rambut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu kan terbarukan pulang kisahnya ya kalau. Nah itu rambut Nabi merambut pian lain. Musudahkan Nabi itu lain, pak ini khusus Nabi. Makanya ada lu sahabat tuh nah pernah dijamah oleh Nabi tangannya. Nah sampai tuha pakai kerasi ubanan nang bekas tangan Nabi itu di pinggir-pinggir ubanan habis sudah di situ nah ada uban nang bekas pernah dicapai Nabi itu nah. Ya Nabi yang mencapai. Nah ini tuh lain lagi tuh kisahnya mau Nabi itu sudah. Siapa nih kalau ingat dan sahabatnya itu? Pokoknya bisin perang tuh kada ketinggalan sorban buruk, bukan sorban buruknya. Sekalinya ada rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu Allah memuliakan Nabi. Tapi pulang mau dipikir kenapa Nabi ketika perang Uhud si dina memimpin kalah. Nah itu tuh Pak. Itu ada rahasia, ada kalimat itu. Sidin memimpin perang kalah. Ada komandan, pemimpin, jenderal, apa saja melebihi di Rasulullah ada. Kenapa kalah? Nah, itu pembelajaran non kita Pak. Nang narang kebaikan itu kada mesti menang. Kada mesti menang. Sesuatu yang benar itu kada mesti menang Pak. Pokoknya kalau sudah bujurnya menang, belum tentu. Nabi mah kenapa kalah? Coba Pak Palestina itu sampai weh ini kada pernah menang-menang. Dukungan, sokongan, doa orang sedunia kalah terus. Kenapa? Ini Pak Ai, kalau kita pahami, itulah cara-cara Allah menginginkan orang mati syahid itu sampai akhir zaman itu masih ada. Perang Uhud tuh kenapa kalah? Kada tanggung-tanggung nama memimpinnya Rasulullah. Sampai berita hoaknya itu kan Nabi Muhammad mati. Kan gitu loh. Kan itu beritanya. Nah, apakah Allah kada menolong? Apakah Allah membiarkan aja? Nah itu banyak kisah di situ Pak.
Dari antaranya ulama tafsir menyatakan ini karena sahabat kada patuh lawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu, bisa juga itu hendak diambil alasannya. Ujar Nabi, wahai penduduk, wahai orang-orang yang berada di Bukit Uhud, para pasukan panah, diam di sini, jangan ada turun, keampun kondisi jangan ada turun, kecuali ujar Nabi ada perintah daripadaku. Nah, kan itu. Nah itu kalau ayat menyatakan apa ayat itu? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu ayat itu di surah apa itu? Nah, tadi ingat lagi ayatnya Pak Aina. Nah itu. Artinya jangan kita membangkang perintah Nabi. Nah itu diantaranya sebuting gitu. Waktu itu begitu kaum kafir musyrikin merasa kalah, menang sudah, turunan nang di atas nih. Oh, mengambil rampasan harta perang ini. Sekalinya dari belakang Khalid bin Walid. Nah itu pemimpin nang rambut Nabi itu sebelumnya Islam tuh Pak. Ayah Khalid bin Walid menyerang balik. Nah di situ nang sampai paman Nabi meninggal, Hamzah, nah itu meninggal, berapa pasukan panah tinggal 10-an lagi nang di atas bukit Uhud itu kalah, akhirnya kekalahan. Nah ada di situ karena kada mentaati apa nang dipadahkan oleh Nabi. Nah, bisa juga hikmah di situ. Apakah ada pertolongan Allah? Ada pertolongan. Lalu kenapa kalah? Nah itulah baik. Jawaban jakannya bahasa kampung tuh nah kayak ini baik. Setiap batanam benih itu pasti tumbuh rumput. Kadang mesti kita batanam benih itu akan mendapatkan benih yang luar biasa. Bisa tumbuh rumput. Tapi bila batanam rumput, kada harapan tumbuh benih. Nah kita di dalam kebaikan itu pasti ada halangan-halangan. Cuma jangan mundur. Itu cara-cara Allah memperlihatkan kepada kita, kamu ini bujur-bujur apa kata? Nah gitu baik. Nabi aja kalah perang coba biar. Tuh hikmahnya banyak. Di antaranya juga hikmahnya. Disitulah Allah ingin menghendaki para sahabat. Berapa orang sahabat yang syahid di jalan Allah dengan cara itu. Nah itu. Mungkin kalau bahasa kita ini juga boleh dikatakan, bila kita berbuat sesuatu yang baik, ada halangan, itu sudah wajar. Jangan mundur. Itu cara-cara Allah aja. Ingin mengetahui. Difitnah, disambati, disumpahi, marah, kada marah. Cara-cara Allah. Nah itu banyak mereka satu banyak. Nah itu. Nah sekarang ini jimat. Punya berjimat. Di sini dikatakan hadis dari Uqbah bin Amir. Nabi SAW, man allaka tamimatan fala atamallahu lahu. Siapa yang menggantung di lehernya ini, nah kayak jimat nih itu, Allah akan menyelamatkannya. Karena apa? Wa man allaka wada'atan fala auda'allahu lahu. Siapa yang mengatakan auda'ah itu juga, Allah akan meliharanya. Nah itu. Kan orang kita kalau berjimat-jimat tuh apa? Jangan Robin. Ihnya kena tak kasih tuh Pak hati ini. Tak jimat, tak batsal. Makanya itu dulu kisah. Ini kisah sugesti Bang Bala. Kisah sugesti. Ada kakanakan pangutan benar lewat kuburan. Ulun kayaknya belal kuburannya buka terus. Pokoknya kada tahu tentu Bang. Sini nyawa jadi sini nah. Nah, anda bari nah tulisan nah. Saya tulisan kasak akan di kopiah. Jalan hanya apa di sini. Oh mau wadi akan di Pak. Mau berdiri kubur berdiri. Kata apa? Karena apa? Disangui Pak Haji ini nah di kopiah nih jimat. Nah,
Sekalinya lima dibuka jimat tuh apa isinya? Jasidin panjada wajada, siapa giat pasti dapat. Itu aja, cuma tersugesti sudah nih. Nah itu tersugesti naranya. Isinya itu aja sekalinya, apa isinya? Nah itu tersugesti. Nah jadi baju jimat tuh hati-hati juga Pak. Walaupun ada yang bolehkan, cuma hati-hati. Kita nih kada ahlinya, hati-hati ya. Soalnya bisa tergeser, bisa bersirikan, jadi bahayanya. Babacal-bacal, bujur aja Quran jawabannya tulisannya ini bujur aja ya. Quran ke apa ke bujur aja. Kalau pernah hati nang tergeser itu benar ay. Itu nang dikhawatirkan. Makanya dia Nabi di sini siapa nang menggantungkan di lehernya, makanya berserah diri kepada nang itu. Nah semacam di sini nang dikatakan nang kayak ya nang kayak apa tuh nang kayaknya ada tamimah, ada nang narannya apalagi itulah di sini dikatakan yu'alliku ala auladihim. Nah jadi nang kayak ada hirzah allati kanal arab yu'allikunahu ala auladihim. Nah khirzah ini nang mana orang Arbah itu menggantung di leher anak-anak mereka, yamnauna bihal ain fi za'mihim, artinya mencegah daripada setan. Islam melarang demikian. Nah termasuk nang ilmu-ilmu nang apa jurang tuh, biar laki itu tunduk lawan bini. Nah itu biar ada bini itu ilmu nang kayak itu. Laki biar tunduk lawan bini, ngomong sudah laki tunduk lawan bini itu tak salah tuh baik. Itu tak salah pian. Laki so tunduk lawan bini, apa ajar bini tunduk laki itu. Nah itu pian itu tak salah. Ibu-ibu, walaupun itu bujur, itu pian istidrat. Nang bujurnya itu bini tunduk lawan laki. Nah ya, nah kejadian dulu ada di sebuah kampung Pak, ibu-ibu meninggal dunia. Jadi ujian nang mengajiakan itu, inya berkubur di pinggir pohon nior. 3 hari mengajiakan di situ, pohon nior tuh karing Pak, mati karing pohon nior tuh. Orang kampung tuh tahuan amaran babinian tuh apa? Wani lawan laki, laki tunduk lawan bini. Sobat buhunior tuh karing Pak. Kan itu kalau syariatnya bila kita nih ada orang meninggal dunia itu hendaklah diandaki jaridah. Nabi jaridah itu pelapa korma, diandaki Nabi pelapa korma karena pelapa itu akan bertasbih sehingga meringankan buat jenazah nanti di dalam kubur. Nah itu pelapahnya ini kan tanggung-tanggung niurnya nang karing. Jadi di orang kampung tuh orang tahuan sebelatan inya tuh katuju memamai laki dimamai coba. Makanya Nabi itu selalu mengadakan ujar Nabi kalau ada nih manusia sujud sesama manusia, kuperintahkan istri itu sujud kepada suaminya. Ini kata suami disuruh sujud lawan istri. Itulah suami sampai takut istri. Itu ilmu tak salah nyata dah Pak. Walaupun bujur itu ilmu jin, ilmu syaitan. Ilmu yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, biar nang pas itu kalau sebagai ilmuwan nang kayak apa kita itu taat lawan laki itu jah. Tapi kan abahnya ada, tapi kan Pak Haji ajar laki itu pada sing sumbayangan, aja pian sumbayang doakan dinya. Mudahan penyumbayang. Belum tentu pina penyumbayang sampai ke mati bisa tahu kena di tengah jalan. Sidin berubah. Iya aja lakiku tuh bilang rumah kata-kata guran. Sudah rancak di kiau kain ya. Tatap lagi nangka itu gawian. Cuma aja Pak Haji Sambalam tuh nya aku di pengunjunan ini di kiau kahaji jar gitu lah. Lalu kata tua-tua di rumah di kiau kae, di pengunjunan di kiau orang kahaji. Ini namulah kata tua. Seorang jua nang ada tahu diri umur 60 di kau kahaji hokon jua. Dasar.
Mudah tua tuh hai sudah gitu nah. Itu Bang, Tuhan diri. Nah, jadi nang kakak itu tuh kita berhati-hati pakai nang model jimat-jimat, nah itu wapak-wapak hati-hati. Nah, ulun pernah menghadapi ada tuan guru nang ahlinya itu Pak. Ternyata di wapak-wapak itu ada khadamnya. Ada khadamnya Pak. Mau di sini golong kena khadamnya, dari sini melihat dan melihat. Ulun pernah ketemu ulama nang tuan guru nang itu. Pokoknya wapak-wapak, jimat-jimat, syarat menyarat itu ada khadamnya. Ya ada khadamnya baik. Nah itu kita nang takutannya itu kalau kita khadamnya itu nang mulah kada baik. Ya nang termasuk kita nang ilmu nang apa aja nang model nang melabuh. Iya jadi baik. Iya mau kada disebutkan labuhan garing kita menyiksa. Nah itu tupian minyak kau dibuang itu. Ada ahlinya di Banjar nih. Mulu ada ahlinya, pin bawa dulu kedua ini udah bisa, ada ahlinya apa ini tuh. Dan dibuang isidin, membuangnya tuh malih panar pak. Ada nang buaya putih, buaya kuning, harimau putih. Oh mah, ulun ingat kawan ulunnya pak rupanya. Jadi padahal ada juga, cuma kurang bahari nama andakinya. Pas inya tuh kada tanu umat, siang malam berandam jadi banyak kan penyelam muncul. Semalaman di Banyu aja itu lu temukan 2 ekor dari kampung lu nang kayak itu ujung-ujungnya meninggal dia bang katanya tuh kada tuh orangnya pe anu umur anu aja kada sampai paling kancang 50-an dia umurnya tuh coba pian bermalaman di Banyu kayak pak cuma sempat bertobat bang ini sempat dibawa ke situ umai kam nih jasiden dina buaya putih apa keluarkan seberata mengeluarkan itu garing juga sih suruh bertobat pak itu ada tuan gurunya nang ahli di bidang itu kan mau kita nang ya kalau nang besiannya itu kan tidak melabu dan hilang nah itu ilmu jin lah itu turun bahari kan jagau-jagau kalau tapi jagaunya nang kayak itu waktu zaman Belanda gitu loh. Wah ini Belandanya kalau ada lagi udah dibuangin, nah kakak itu tuh lagi. Ayo sedang bapak ini melewati waktunya sudah. Ah itu ilmu nang kakak itu tuh hati-hati kita pak. Kalau pernah membawa kepada kesyirikan, nauzubillah min dzalik. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.